Mae'r band yn chwarae yn y cefndir, da ni'n agosau at agoriad swyddogol y sioe. Sioe Sir Benfro, eleni dyna'r sir nawdd ac mae Seimon Thomas, llywydd y sir, wedi enwebu'r 3 gwrdoeth yma i agor tair cenhedlaeth o un cwmni amlwg iawn ar yn ffyrdd ni yng Nghymru, cwmni Mansell Davies yn deg. Mae Scott ac Kay a Stephen fan hyn yn barod am y swydd bwysig iawn yma. Sut ydych chi'n ymateb i'r cais i chi ddod yma i agor y sioe eleni? Wel, oedd yn rydydd iawn bod Seimon i weld ni a holi am y tro cyntaf erioed i 3 berson i agor y sioe. Yn amlwg hyd nawr dim ond 1 berson sydd wedi. Y 3 o'n ni fel 3 genedlaeth. Ni yw'r 4, 5 a 6 genedlaeth o'r cwmni. Felly ers pryd mae'r cwmni wedi cael ei sefydlu te? Gas John Davies, dechreuodd y cwmni yn 1875. Waw. Felly chi ydy'r 5 cenedlaeth? Fi yw'r 5 cenedlaeth. Chi felly ydy'r 4 cenedlaeth? Mae heddiw'n ddiwrnod mawr i chi fel teulu chi? Mae ddwrnod pwysig iawn. Mae wedi bod Seimon yw'r president, dyn pwysig a dyn popular ryfedd y byd. A sut ydych chi'n mynd i benderfynu pwy sy'n dweud beth dwi'n deall i fod i'n araith ar y cyd? Wel, sa'n gwybod. Fel daw yw'n gyda. Bod i'r boss o'r y fod i Scott? O ie, yw'r boss. Rhaid mynd â beth mae fe'n gweud. Mae'r sioe yma i ti fel bachgen ifanc yn wahanol iawn, Lenny, mi'n siŵr yn dy deu a dy siwt yma ni'n agor y sioe. A di profiad byth gyfadol i bod yn agor y sioe a tro gyntaf i bod mewn ffrind yn siwt o siwr ni. Wyt ti'n mynd i aros yma'r sioe am 4 diwrnod? Byddai ma heddi a fori a wedyn rhaid mynd ôl i wneud bach o gwaith mercher wedyn. Ie. Ti wedi ffindio lle i aros eto heno? Da ni'n rhannu gorfod y gyfrinachau rwan, dydyn ni? Ydyn ni, Dad? Na, byd o holis i orau, fi'n gwybod, bydd e deitha adre rhywbryd, bydd e'n iawn, a fi wedi aros ma sawl blwyddyn, a mae gwmwn o ffrindiau dag yma, dwi'n siŵr bydd gwely ddim yn broblem. Ond i gloi, sef ydych chi roi rhyw syniad bach i ni o be fyddwch chi'n ddeud wrth agor y sioe? Ni sôn am teulu Seimon Sgogoch, a ni sôn am beth i ni'n neud, a mae'r 2 tilwyth yn dod o'r Llyfarnach, a mae'r 2 teulu, mae'r 2 busnes yn mynd ôl sawl genedlaeth. Ac un cwestiwn arall i gloi, sawl lori sydd gyda chi? Ar un o'r bryd mae tua 200 ni. O, wel, eisiau rhyw 150 nhw ar y ffordd oen tro cyrraedd yma. Pob dymuniad da i chi, mae heddiw'n ddiwrnod llawen iawn i chi fel teulu. Llongyfarchiadau ar y cais arbennig yma, phob hwyl ar y seremoni. Diolch yn fawr.